Tıkla. Değil mi? Çok yavaşlattın beni lan. Kırıldı mı? Yok. Vites ayarı bu. O ne la? Çamur mu? Çamur mu? Batıyor biraz. Biri getirin bırakın zaten. Hazırlık yapmış. Telefonun üstünden geçtim lan. Oğlum ne yaptın lan? Frene niye basmadın? Kırıldı mı? Yok, bir şey olmadı. Tamam. Bari dursana iyi üstünden gidiyor. Hiç çeken yok mu? Bence buradan dönelim bir daha çıkalım gidelim. Ne? Yukarı gidiyor mu? Gidelim. Hadi öne geçelim. Yeri bilmiyorum. Ha tamam, yol burada. Yoldan gideceğiz sol sağ. Tamam. İneyim mi buradan? Aynen, çamurmuş ya. Atsın. Şöyle bir virajı daldın ya sen. Şöyle hafif. Yokuş indin de. Orada ben bir yatırdım. Yavaş yavaş kaya kaya gittim. Nerede? Orada. İnerken mi? Aha. Düştün mü? Yok yok. Yatıyordum az daha. Ulan telefonun üstünden geçtik ya. Oğlum niye frene basmadın? Düşünün pisti kilitleyecektin. Ayaklarını asacaktın ya. Ama şuradan çık. Lan şuradan zor tutuyor bu ya. Var ya hızlı giderken düşersek. Ben bunu kullanmam hızlı gidelim. Şurayı git. Düz mü gidelim sonra? Düz gidelim ya. Sonra mı tutuyormuş? Olsun. Buradan mı?
Vites bir aşağı bir yukarı. Tam iniş yolu ha. Aman gözünü seveyim. Buradan dalarsın, tamam mı? Tamam. Tam da en hızlandığımız yer abi. Buraya işaret koydum sana. Oğlum sinekler toplandı lan etrafımıza. O ne? Kanka terledik ya, sineklerin hepsi etrafımızda dolanıyor. Gördüm. İşaret bu mu? Nasıl? Allah Allah. Lastiği değiştirdik ya. Mehmet takamamış demek ki. Bir zarar olur mu? Hangisi yakınsa? İkisi aynı, şurada daha az. Kafamdan tut ayak uçlarıma kadar terledim. Evet. Hep sinekler geliyor ya. En tepeye çıkmayalım ama. En tepeye çıkmayalım. Fazla gitmeye gerek yok. Hava kararıyor. Abi ne çıkarttın lan? Ne? Şimdi zaten nereye bunları? Olur. Oradan sonra çek zaten. En yukarıdan aşağı iniş. Yavaş yavaş mı? İyi bir kamera lazım ya. En iyisi GoPro mu? Bir de ne var lan? C'li bir şey var. A101'e şey gelmiş. Bilen. Ellik, kolluk, dizlik. Ne ki? Dizlik.
falan. Başka zor gidiyoruz. Onunla hiç gidiyoruz. Aynen, sevmedim ben. Bir de rengi mavi, başka yok. Ya onu böyle şu en tepe var ya. Hı hı. Oradan aşağı kadar silsem alırım da. Gerek. Karşıya mı? Kaçta gidiyorsun? Yarın akşam gidiyorum. Hava yatıyor yani. Hı. Düz mü çıkıyoruz? Çıkabilecek misin? Daha önce çıktık. Oha lan. Su yoluna bak. Evet. Lastikler yeni ya, kavruyor resmen. Durursam daha çıkamam. Lan sineklerden var ya. Bıktım ya. Ney? İyi iyi. Oh. Arkadaşlar çok yoruldum. Bu videoda konuşacak durumda değilim. Baksana şuradan çekiyor mu? İyi. Orada var ya, dursaydım çıkamazdım daha. Bacakları yorup Evet. Bacaklar beton gibi oldu. Kanka, hızlanacak takatım yok. Bu ayarda ben giderim. Vites 5'te çıkıyorum. Ben şu an 5'te çıkıyorum kanka. yardır yardır. Oh, öndeki rampaya bak.
ya. Telefon düştü lan yine. Üçüncüye kıracağım herhalde telefonu. Oh ne güzel esiyor be. Evet arkadaşlar benim düştüğüm yer burası. Buradan inerken düştüm ben, takla attım. Gece saat 3'te. Şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum.